Kayaknya itu rumah nenek sihir. Ayo kita main ke sana. Siapa tahu neneknya baik. Masuk, kalian mau bermain petak umpet ajaib. Ini terlalu seram. Maaf, nenek lupa mengecilkan sihirnya. Ingat, keberanian itu penting. Tapi pulang sebelum malam jauh lebih bijak. Keesokan harinya, di saku Lili masih ada remah kue berbintang, hangat dan bercahaya samar. Sejak saat itu, mereka percaya di hutan ada hal-hal seram, tapi tidak semuanya jahat.